नुपी अमखक ममित अदो पांगथोरकपगा उमंग अमदा महक मथंदा तादुना लेरमी पुक हौगतुना अकोइबदुदा कोयेंग येंगी तसेंगना महक मसाना मसा कनानो हाइबा खंगजद्रे वखल जोइरबी हाइबदुगा चप मानग्रे महक मतौ करमना मफम असिदा लेरमखिबनो अमदि करी मरमदगिनो हाइबा करी मत निंगसिंगबा ngamlamde नुपी अदो असुम खरा चत्तुना लाकपा हौरकलम्मी मकोक अदु पाइना कक्ङाउनदुना लाक्लम्मी कना कना लेगे आइगी खोंजेल से ताबीबा यावरदी अमुक्ता खुदम अमता पिबियुबा नुपी अदुना फना कन्ना लाउरबसु कौरबसु कनामता खुमलखिरमदे उमंग अदु फना यामना चावबा सांगबा उमंग अमनी नुपी अदु मसागी ममिंग फावबा निंगसिंगजबा ngamjade नुपी अदु मखा ताना लेप्तना अदु मगलाक्लम्मी काइना थंगददी उमंग अदु लांथोरकले लंबीदा लाकपा हौरे खंगहौदना नुंगसा अदुदा येंखटलुबदा नुंगसा अदुगी याकलबा मंगाल अदुना मागी ममित अदुदा थकटखिबना नुपी अदो मकोक पुबा ngamdraduna leimaida tukhirami नुपी अदो वखल ngauna अदुमक तुदुना लेख्रे ngaihaki matungda jingmi mama macha ani khak tamdagi mana masing khara yoluraba matungda makhoigi mayum tamna lakpagi lambida नुपी amakhak तादुना लेरंबदु थेंगनरami मदु उबदा मखोई अनि चेंसिनदुना येंगलमी जिंगमी ममा मेमीना नुपी अदुदा कौरकलमी बेमा बेमा नंगबु ताब्रो नुपी अदुना करिसु खुमलक्तबा अदुदा मेमीदो मचानुपा ngambada हाइरकलमी ngamba नुपी मचा असिबु करिसु ताखिद्रेने हे कदाय उतोंगदगी इसिंगदो खरा खिकलगा येंगसी ngambana magi mapambomda yaliba khaw adu lautharaklaga utong adu lauthoi aduga makhum adu hangtoklaga ising khara nupi adugi mamaida khipirami madudagi nupi adugi manglanda kanagumbi amana tanikna mabu kauraklami madudagi nupi adu mamit khangpang pangthoraklami nakhoi kanano memina hairei bema nangna mafam asida nathanta ta aduna leirambaduda nangbu kanbiba changlaklibani नंगबु मफम असिदा करी तौरमलिबनो नुपीदुना अमु खुमलकले ऐ मफम असिदा मथौ करमना लेरमलिबनो हाइबा इसाना खंगजदे येंगो मांगदो उरिबो उमंग असिदा इथंता तादुना लेरमि ऐना वखल तारकपदा कनासु लेरमदे ऐ इसाना इसाबु कनानो हाइबसु ऐ खंगजद्रे नुपी मचा अदुगी वा अदुदा मेमी अमदि मागी मचा नुपा ngamba यामना ngaklammi ngambana hairei इमा कईदौगनी अहिंगसु तासिनखिबा खंगहौररोय नुपी असे कनानो करिनो हाइबसु मसाना खंगद्रेसु हाय माबु मथंदा लमहांगसिदा थमलंबा हाइबसिसु चुमगद्रा आइना खनबदा नुपी असे फत्तबा मियोय खरना माबु हातनबा सोयदना तौरंगनी मदुदगी महाक नानथोकनबा होनबदा फिबम असे तारखिबा सोयदना ओइरंगनी मदुसु खनबा याबा वाफमनी अदुदी कमदौगनी नुपी असिबु अखोयगी युमदा ओइना पुसलासिरा अदुना फगद्रा मधुना फगनी खले मतम खरदि लेजरसनु नुपी मचा असना वखल ताद्रिबा फावबा अखोइना माबु मतेंग तौबिरसे मेमी नुपी अदुदा येंगलक्लमी बेमा मतम खर इमागी युमदा लेरुरसे करिसु खलुनुदा इमा इचातनी लेरिबसे मेमीना नुपी अदु हौगतपिरगा मखोइगी मयुमदु तमना पुबिरक्लमी नुपी अदु मसमसु यामना सांगी मखोंग अदुसु करिमता तोंगदबना सोकपुसु यावरमी ngamba नुपी अदुगी मतौ अदुदा नुंगाइतबा पोक्लदुना माना तोंगलिबा खोंगुप अदु लौथोक्लगा नुपी अदुदा पीरगा तोंगहलमी नुपी अदुना ngambana पिरक्लिबा खोंगुप अदु तोंगु हाइबा यारमदे मरमदे करिगुम्बा माना लौरबदे मागिदमा खंजरिबा मिसक अदु अमुक चैथेंग फंगलगनी हाइना खंजरमी अदुबु ngambana namduna नुपी अदुगी मखोंग अदु हाइफेट हंगतलगा तोंगहलमी अदुगा माना हाना मांग थादुना चटखिरमी मेमीना नुपी अदुदा हाइरई बेमा करिसु खलुनु इचानुपासे याम फबनी मादिने मीगिने बो हाइरबदि मसागी करिमता खंजब नते नुपी अदो मोमोनोई असमना मखोय लेप्तना लाकपना मखोयगी मयुम मदु यौरे यामना इंगना चिकना साजबा युमनी नुपी अदो अखोयबदगी सिलकलिबा नुंगसित मयाम अदुदा ममित अदो ngayak उइसिदुना नुंगसित अदुगी साहुम अदुदा तौरमी मेमीना कौरकलमी बेमा लाओ लाओ चंगसी इमागी युमसे कया येंगबदि फजद्रे अदुबुने इमा इचाता लेबा युमनी नुपी अदुना ममोन मिनोक अमा तौरगा इमा मफमसे याम फजे
ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯇꯧꯖꯕꯗꯨ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯃꯩ ꯇꯤꯛꯅ ꯃꯦꯃꯤꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯦꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯒꯦ? ꯅꯍꯥꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯔꯥ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯎ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯖꯍꯧꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯣꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯀꯜꯂꯨ, ꯈꯥꯡꯕꯗ ꯀꯜꯂꯨ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯤꯡꯁꯦ ꯊꯥꯖ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯦꯃꯤꯅ ꯊꯥꯖ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯜꯂꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯦꯃꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯕꯦꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦꯍꯦ? ꯁꯦ, ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯕꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯧꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯒ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯎꯏ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯔꯅꯨ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ, ꯆꯥꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯃꯦꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯝꯕꯅ ꯄꯥꯝꯂꯧꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯉꯝꯕꯅ ꯊꯥꯖꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯀꯤꯍꯣꯝ ꯐꯨꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯏꯪꯕ ꯂꯤꯔꯤ ꯂꯤꯔꯤ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯋꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯔ ꯆꯦꯟꯊꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯕꯦꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯊꯥꯖ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯡꯕ ꯀꯟꯁꯤ, ꯉꯥꯏꯕ ꯀꯟꯁꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯪꯐꯥꯎꯅꯔꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯠꯂꯔꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯅ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ꯫ ꯁꯦ, ꯕꯦꯃꯥ, ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯀꯤꯍꯣꯝꯁꯦ ꯄꯨꯈꯠꯁꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯣꯜꯂꯨꯅꯕ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯒ, ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯤꯍꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈꯠꯄ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯄꯥꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯇꯠꯇꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯋꯥꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯦꯃꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯖꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯝꯕ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯃꯤ ꯐꯧ ꯁꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯝꯕꯅ ꯁꯤꯡ ꯈꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃꯅ
namduna laklami asum naksilaklaga bema ima ising khawrangbana loire yaragadi aibu ising khajikta pitha-uba Thaja nang isingdo amukta lauthochu hoima memina hanubi adubu phamda ningthina phamhalli Thajana ising adu hanubi duda pirami hanubi adu Thajada munna yenglami Thajaso hanubi aduna yenglakliba mityeng aduda ngakpa phawrami Aba ising sida leire hanubi aduna ising adu laurami Thaja amadi hanubi makhoi anidu makhut soknabaga Thaja khanghodana masada kari karino wakhal khara mamangai gi thaudok khara ningsing bangam bagumna tawraklami makok adu pairaga famthajai mataw aduda memina haima Thaja kaidorage se nangbo wakhal tarabo khangdima ai kokse khanghodana ngaukhale hanubi aduna hairaklami yam nungairi ichasa nakhoi gi thaujalda ai peli adudi ai amu hankrage hanubi adu makhoi ahum aduna thindok piraklami tunglomda onthokduna Thajada du makenglai Thaja karigumba kharadi maso khandaba ngamde halasina aingonda marau leina yengrakliba mityeng asigi athra amadi soidana leiramgani aduga khanghodana magi makhut aduga suknaba matamda aigi wakhala sida phawrakliba chamamnaba mayam asina kari pumnama ahalasina kharadi khangambe mathang haiba tanja amada amuk ahalasiga thengnaba thoklabadi ai maga wari sanadaba yade ai isane isabu kanano haiba khangjadaba yade memi amadi ngambaso hanubi aduna Thajabu munna yenglaklambaduda jingnaba poklami amaromdana ngambadi amukka hena hanubi adubo lakhandingdaba haibadu oire karigumba Thajana magi punsi wari pumba ningsinglakpa thoklabadi mahak yum asibu thadoktuna chatkragani haina yamna wajarami numit chuppa Thaja hanubi adugi maramda khanduna ta leirami mahak asibu kana oirigaba aibu masak khangba misak ama soidana oigani mataw karamna amuk maga unagani he sor nahakna thaujanbiduna mahakka amuktangdi thengna hanbiko nachana chingnariba wakhal kaya ase kokhanbiuba hapta ama hojinkhre nongmadi memi amadi ngamba tamda mana masing yonba jatkirami Thaja naitom leiringai talak aduda itha thajadana hanubido laklami Thaja lapna hanubiduna lakpadu urami madu ubada mahak chensinjarami hanubi aduna khonjel yangna hairaklami nangna ibu wana ngairamgani haibase ai khangi nangi punsigi wari amadi nahak kanano haiba aina wari ligani aina hangi haina khanjaba wahang adugi pakhum nahakna haibire hojikti takbiru ai ese kanano ai isane isabu kanano haiba khangjaningbana ngaure mafam amada jasila hanubi aduna Thajabu puduna laklami Thaja hanubi aduna puduna lakliba mafam adu ubada yamna ngai mafam adu Thajana ihan hana kakngauna duna jelakhiba mafam aduni hanubi adu khanghodana nupi macha amakhak olaklami mataw aduda Thaja yamna ngaklami nahak kanano aibu wakhala mukta tahalo nupi aduna hairaklami aise nangi inau nupi laijilni nangna egi ima ahal thoinugi macha nupi thoibini iche Thaja amadi nakhoi ani phaibokni Thaja yamna ngai kari aibu thoibi haiba aduga Thaja amadi aina phaibo mani che thoibi iche gi manglan taibang ani magda tattana thoibi haina kaurakliba atei kana sunate iche Thaja ni ngasidi ai wari se amata chithadana lirage aidi atombi gi machani aduga iche anina ima ahal gi machani aikhoi gi pabung ibomcha yamna pukchal chawba misak amani ibomcha amadi thoinu makhoi ani yamna nusi chanana leibinajai thoinu na mirolakpa matam aduaida ibomcha nongma mahak mana masing yonba laklami magi nupi thoinu di masangamdabana yumda pothaduna lehore ibomcha na lakpagi lambida nupa amakhak siraga taduna leirami madu ubada ibomcha amu tunghanduna chengi haina tawrami maramde karigumba nupa asiba sibu mana sokluba taragadi miyoi kanana uhaukiba thoklabadi mahakpu lana khanbigadra haina pakhatjarami ibomcha amuk tunglomdo onthorei
Mahak yengdadi yenglurage haina khalami. Ibomcha makokta habliba thumok adu thangtharami. Aduga nupa adugi pampom adu intharami. Nupa adu ubada ibomcha yamna ngai. Nupa adu mamai tangkhai ama angaubo oirami. Aduga mamai nakal amana angangbo oirami. Madu ubada ibomcha mathanta mathamoida khanjai. Hais. Masi kaya afaba mapau purakadaba mande. Mase fattaba lai soidana oiromgani. Kanade ai yam thuna chatnanaba tawrage. Ibomcha adu tungamu onthoktuna lepi. Talak aduda asiba nupa aduna magi makhongda ta pairaklami. Mataw aduda ibomcha makok adu nikpana mamit adu chena uisile. Amu khanghaudana makhong adu pairakidre aroibo oina ibomcha tunglomdo onthoktuna yenglai. Matam adudadi mi kana mata leiramdre. Supnatagi laphoi laphang ama ta aduna leiramne. Laphoi adusu angakpani tangkhai amana amunbani. Aduga tangkhai amana angangbo machu oirami. Ibomcha munna khali. Aibu laphoi asi purakadra. Kaya afaba paudamni mankidreda. Aigi nupinaga masa wai sangdaban. Amuk phatanungda thoklabadi. Ai maduna hena awabo ina thokani. Aduna ai laphoi asi puraroigi. Ibomcha na laphoi adu khongbal aduda kautharaga thamlami. Aduga mayum maikai panglaklami. Thongal de hek yaurakpaga ibomcha magi nupina ising bartin ama paiduna chatpada urami. Madu ubada mahak chenchinduna ising bartin adu magi nupidagi laurami. Karigino nasadu sokthanaba. Nangna thabak pangtawda tawrisibo. Nasado potharaga leyo hairaga. Ai kaisu tawroida. Phamjinduna sum leibase masine hena wai. Aduna chatpa sum sanarambane. Phare phare. Nangbu chakpu charabro. Chadri. Nanglak pangairamini. Punna chaminarase. Ibomcha na. Hoi hoi. Ai isingse chakhumda thambiramage. Aduga chaka thidoge ko. Nang ngayak haksilangamo. Hoi. Kadai. Thomok to piro. Ibomcha thomok aduda karisu yaudраbanina magi nupida pirami. Ngasidi laibak yamna phare. Isona chanbiba numit haibadu thokle nupi. Aina pukhiba mana masing ayamba loina senjau paiba nupa amana amukta punna leiraga pukre. Horendine sareng thongbodum chathoksi. Ibomcha wasi hairamlaga mahak imungda changkre. Thoinu mangolda ngaihak thammi. Thomok aduda habliba phi adu haidoklami. Maduda phajaraba laphoi phang amakhak yaurami. Madu ubada mahak matomda khalami. Karinune masigi laphoi asibu tangkhai amana angangba machu. Aduga tangkhai amana as masibu mana kadaidagi leirakliba jana. Natragana amaibadagi purakpa oirizala. Kanade charaga yenge. Thoinuna laphoi angangba amaga amunba amaga thadalaga charami. Hek chaba loibaga magi mapuroiba ibomcha thoraklami. Ibomcha laphoi adu ubada makhongna sumangda thuna kauthoi. Magi nupida hanglaklami. Thoinu nang laphoi asi charurabra. Kaidoba yaurage. Ani chasaluri. Kadaidagi purakpa laphoino. Thoinu aibu wafamasi karamna lirasige. Ibomcha na wari pu mamagi nupida lirami. Thoinu mapuroibagi wasing adu tarubada mahak swai laurami. Pakhatna hairae. Adudi kamdogani. Amaiba matanarubana phagadawribra. Amta as karambana phadoino. Chalo hojik mamaiba amta kauro. Icha mangba yarui. Icha ga kainaba thoklabadi aisu sigani. Chalo amukta maiba tombado khobirucho. Tomba thuna chenkirami. Maiba tombagi mayumadu hek yaubaga kauraklami. Oza, oza maiba. Oza tombabu tabro. Tomba chak charambadagi makhut adu hamtoktaba makhai thorae. Ibomcha, kari tawrage. Hatu na chelaklibasiba. Oza, ai ozagi mateng amata laudaba yadre. Yaragade hojikmak aigi yumda chasi. Aigi nupigi phibam khajiktang khudong thiningai oire. Phare phare. Ai khut amukta hamtoklukige. Aduga laklaki. Phare oza, adudi ai khara thuna hanjaramagi. Yarade khitang thuna lakpi. Ibomcha wasi hairaga thuna chenkre. Tomba su makhut masa phat hamtoklami. Magi nupi poinuna hairaklami. Kaidawre nupa. Chak chaba phawba ningthina chaba loidri. Kana laibano. Ai chattaba yadaba thabak ama leire. Ibomcha gi nupido masa nungai tramali. Yarade khita thuna lakpiyo na hairambani. Madusu chattaba yadaba thabakni. Adubu thabak tama honaringaida. Isagi hakjangi phibamsu khajiktang khanbibadi phai. Nungtigi chaba thakpasu ningthina chade. Hakjangdo yam sontharani. Hoi hoi. Chakto samukta thangkalaga hek thanam.
ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯀꯨꯏꯔꯣꯏꯗ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯊꯣꯛꯎꯔꯣ ꯇꯣꯝꯕꯗꯤ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯝꯕ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯃꯇꯝꯅꯒ ꯐꯠꯇꯕꯅꯤ इबेम थोइनु कदाई नखुतो अमुक्ता येंगे थोइनु मखुद अदु तिंगथोरई तोमना मागी सोरगी लंबी अदु येंगे ममिद अदु उशिलमे ngayhaki matungda mahak mamit ado pangthoraklaga hairei ibomcha nahak na thingnariba misak ado afattaba miyoi dinate mahak mitrang jadu yamna haiba misak amani mahak ki thawai ani sui madunani nanga mabu ahanma uba matamda mahak ki saktam tongan tongana langlibado amadi mahak bu phatraba magi yeknaba amana mabu hatnanaba tanarakpadagi magi mitrang jadu ado pumnamak mangkhragani pakhattuna mahakna sidringaida magi pangal sakti pumnamak kanagumba taibang miyoiba amada pinabiramba pambadagi thokibani hojikti pumnamak nakhoi anigi nacha singda taragani nakhoi anigi nacha amukta da phaibokpu uhaina tamnamne adubu matam amadadi angang ani ase setok khaidokno haina tamlamba sule makhoi anibu hatnanabu honarakpa misak amala kani ibomcha amadi thoinu maiba tongbagi wa aduda yamna nungai jaramde oza icha ani sigi laibak asibu semdokpa yararoidra tasengna aikhoi mitang jadu karimata icha singda lehenba pamjade thoinu madumadi oza na ngamlaroi maramdi mase mapu mahakna pithok piramleba khudol nongdamni ngaihaki matungda tomba sumayu makai pangkre asumna thoinu na mironduna thani pal surakpa matamda nongmadi itha thajadana ibomcha nupi amaga loinana mayumda halakdame thoinu nupi adubu ubada ibomcha da yengdaga hanglaklammi nupi asibu kanano thoinu nang wakhalana di khangana nupi ase magi ni haibada kana sulaitre mahak magi phatraba makhuran mabu atopa misak amada yonthoknaba hotnarambadagi mahak masana sijarage haina hotnarakpadagi aina supnadagi miyoiba amagi minungsi yenglaga mabu khamtoklubani adubu kairoi lekai gi miyoi kharana uhaubadagi wakal seranana chatkibani tasengna ai nupi asiga mari leina jadabani ibomcha ga lakminariba nupi aduna hairei iche mahak pulana khanbigano aidi laibak thirabi kanagumbi amani ima ipa su piklingai da kainakre ai isana taibang palase thadoktuna chatlage haina lepchabani adubu pukjel chawraba mahakna ai bukan bibani thoinu su nupi adugi nungai taba mata waduda makhatana chayubu sungamlamde amadi mahaksu nupi amani nupi gi awabadi nupi khaktana khangani thoinu wakhal munna khalaga hairei pharina laibakta tamnamlabani haina khantoklasi nangsu ngasidagi yumasigi mawama oirabani thoinu gi waduda ibomcha amadi lairang ngai nate nate ije aide adugumba wakhal karisu khanjaba leijade sumnathagi wafam ase chamthok charamge haiduna lakjabani hojikti ai mafam ase thadoktuna chachakhragi aigi su mapu mahakna tambiba mafam amadi soidana leiramkhigani mafam aduda ai potha jarurage pumnamak nangi laibakini haina khantoklasi karisu warugan adugi saru ichil inaw nungsi chanana leiminase miyoiba haibase pukjel jawthokna hingmina gadabani kaya amana masigumba thodok asida matai manaw setok khaidok hanba kaya amani adu laibakta tamlamlabani haina khantoklaga aikhoi hinglingai asida harauta yamna hingminarase lairang thoinugi nungsiraba waduda mapi ira chelaklame thoinuna lairangbu imungda bushinbirame ibomchadi makok sabana loire magi nupigi oiriba phibam asiga mahak ngaunarami asumna thoinu amadi lairang machin mana oikirami thoinu so tha sujilakle ibomcha maiba tombabu kouba chatkirami maibudu sulakle ngaihaki matungda angang kablakpagi khonjal taraklami ibomcha amadi lairang so yengnaduna momon nukmine adubu oja maiba tombadi maithong maka lamdana angang phaibok anidubu pamduna thorai ibomcha amadi lairang angang anidu ubuda yamna ngai angang amana masamangau boirami aduga amana amubo oirami ibomcha di mamangai maiba tombana haikiba wasing adu ningsinglaktuna pumnamak wakhal tare karisu kiningai oide makhoi animak mahaki macha ngaktani ibomcha na masam angauba panba angang adubu pamlami
ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯃꯁꯝ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯆꯨꯗ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯜꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯥꯖ, ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯉꯥꯜ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨꯗꯣ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯁꯦ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯌꯦꯡ, ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯥꯏꯅꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯥꯡꯁꯨ ꯀꯞꯂꯒ, ꯏꯆꯦ, ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯖꯈꯤꯕ, ꯎꯖꯅꯤꯡꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯃꯤꯠꯇꯣ ꯄꯥꯡꯉꯨ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ꯫ ꯅꯤꯡꯕ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯃ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯥꯗ ꯊꯛꯇꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯩ꯫ ꯏꯕꯣꯝꯆꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅꯨꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯍꯦꯟꯀꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 12 ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯖ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯏꯖꯦꯜ, ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯐꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯂꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯔꯕ ꯀꯨꯔꯥꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖꯦꯜ ꯀꯨꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯉꯝꯕꯤ ꯃꯆꯦ ꯊꯥꯖꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯥꯏꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯦꯜ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯏꯖꯦꯜꯗꯨ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯏꯆꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯨꯝꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯔꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯀꯣꯟ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯀꯞꯂꯛꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯖꯦꯜꯅ ꯃꯆꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯖꯥꯎꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯀꯣꯟꯁꯦ ꯌꯦꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦꯕ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯥꯏꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯀꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯇꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯏꯖꯦꯜ ꯃꯆꯦ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤꯗ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯍꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯐꯟ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯒꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ, ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯁꯦ ꯍꯥꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯦꯟꯀꯠꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯦꯝꯃ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯒꯦ? ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯊꯛꯆꯒꯦꯕ꯫ ꯊꯥꯖ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯅꯤꯌꯦ ꯑꯕꯣꯛ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯊꯩ꯫ ꯊꯥꯖꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯏꯖꯦꯜꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯈꯜꯂꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯣꯛꯂꯤꯕꯁꯦ? ꯊꯥꯖ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯡꯅꯔꯞ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕꯗꯪ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯕ꯫ ꯊꯥꯖꯅ, ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯒꯦ꯫ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯝꯂꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯣꯛꯂꯒ, ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯕꯣꯛ, ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯀꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯃꯥꯡꯗ ꯎꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯅꯠꯇꯦꯗ꯫ ꯊꯥꯖ ꯇꯥꯂꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯃꯅ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯪꯂꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ
asoi angam thokigadra haiduna mathanta matha sajarami wakhal munna khalaba matungda hairei abo inau thoibiga wafam amata tana jarukhige aduga mabu pubiro thajana thuna wase hairaga thoibigi makhut adu pairaga imungda chingsinduna pukhirami thajana masada phaurakpa pumba thoibida hairami amadi ahalasi achamba miyoi nate haiba sisu hairami adubu thoibina thajaba kobo leite upai leitrabada thaja manau nupi thoibibu nushibana mahaka hakjang adu onthoknarami aduga thoibibu wantha halamlaga thanami thaja hojikti thoibigi hakjang adu da changduna thoibi saduna thoglagli abo chalase iche thoibi iche thajadi mado masangam dina tum horabani nangna khara yengsinbiramo asumna hanubi amadi makhoi ani du chatminaki mayaki matungda thoibi mikap thoragle mahaki masamadu ubada yamna ngai kaino aibu mangla dai bangla tanja aduda laijel su changlagli iche thaja hakjang khara nungai raba thoibi laijel gi wadu da punga ngai laijel ai thoibi ni iche thajadi laijel wadu da yamna ngai kaino haisibo iche thaja nang bungaw raba iche thoibi di ngasai gi ahal do thinba chakhibado halaktri ye wadu da thoibi makok adu paina phamthai laijel ai nangi iche thoibi ni thoibi na wari adu loina lirami thoibi asum matam ko thaduna leiba yararoi khanduna khongjel thuna mangda uriba ching adu tamna chenkhirami laijel su tokpham khangdana chelaklami thoibi asum umang adu da lakpada khuji mate khara ta aduna leirami madu mahaki makhuta sikibaduni haiba khangladuna khonglei thuna chelaklami kaina thangda mache thajaga thengnare thaja mahak leimaida ta aduna sor thabe thabe honduna leirami thoibi chensilaktuna iche kainu nangna tawrisibo se hagolo nanawe gidamak thawai phawba pamudra thoibi ngasine iche gi aroiba numit haibadu oi nangna ima pabu amadi laijel bu yengsilo nahak mafam ase thadoktuna thuna chatkra phatjaba hingchabi aduna lakpa hankrabadi nahak busu hatkragani ai ngamoi iche ai iche ga puna thawai thamina gani thoibi iche na hairiba se ilo chalo nahak chenkro thoibi asumna machebu konsinduna kapli thajana mahaki mitrang amadi mantra ado mahakpu wantha handuna amadi mahakpu utkumna olhalami aduga mahakpu hingchabi aduna thiba phangloidaba mafam amada chathankhirami thoibini hek chakhibaga hingchabi adu laklami hingchabi aduna mabu thangna thindringai thajana magi masak aduna hingchabi adugi mangak samaduda hotatlami aduga leimaida takhirami maihaki matungda laijel so umang aduda thongde mache thajabu ure iche lao thuna chanana batawrase iche gi laijel iche di ngasina matam loiri iche wa ma hagi munata nangi iche thoibi mafam amadale aina mabu miyoi kana su uroidaba chingila mamadale henkri nangna mabu thiba chalo ngasidi iche ne inau thoibi bu kannana mabu thina ba iche gi pangal nangi na famda sinarabani thajana laijel gi makhut adu pairami aduga mahaki mitrang pangal pumba pinabirami aduga khudak adu maktada mahak nonga khirami thoibi laijel na ngasai makai lirakliba wari sing adu tarubada mahak lepa leitana mapi sintharaklami makhata na hairei laijel pumna makse aigi irali aine iche thajana haiba wasing adu da tabiramba thoklagadi ngasigi matawase thoklam loidabani ko iche haukraba pumba kauthoklasi pumna mak mapu mahaki nongdam hojikti lao yumda halasi ima amadi pabungna nangbu matam pumbada sonduna lehauriye thoibi nungsiraba mama saklaba memigi yumaduda aroiba oina yengjaramlaga cherolama iramlaga chatkhirami ngamba amadi memi halakpa matamda cheroladu parubada makoi anidu lepa leitana mapi sintharai thoibi sumayum yobaga mapabungi manakta chensilame pabung ipagi thoibi asukui bisibu nangbu kalaida leirubage nangbu lakpa ngairamlibani ngasidi mapu mahakna aibu thaujanbiri nacha matam khara wakhal tadana leirure isane isabu kanano haiba kaurure ngasidagidi ima pabung amadi inaw laije nakhoi mayambu ambukhana thadoroye matam koina kainaruraba imung adu ngasidi harauta yamna nokmine amarumda thoibi mama saklabi memi amadi ngambagi na makhanbadaso
ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯦꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯝꯕꯕꯨ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯃꯦꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯄꯦ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ 이마기 베마 이짜네 이마부 까우름다바세 이마기디 아pen바 오이리 나짜나 마타우 까람나 이마부 까우부 ngamgani 이마나 나짜부 kanbikhibani 나짜기 punsibu 요피khibani nangdi aigi apokpi imani 메미나 matam pumbada 이마 이짜 까우노금시 이마기 타모이다수 이짜기 누시바기 mami lengdana tari thoibina ai 이마가 punsig이 랍나로이 누밋 खुदिंगी इमाबु उनबा लाकनी मखोय अनिदो हराव हराव इमुंगदा चंख्रे ngambasu thoibibu ubada magi thamoigi apenba haibadu oizare hairiba numit asidagi makhoi ani amata oina nungsi chanana laiminarami matamgi matung inna thoibi amadi ngambasu nungsi panthung yaukhirami aduga ingna chikna nungaina bankhirami